alauli. E fio mai. E fai se la whaatautonga i lunga tuspa ia. E winga lava la ili mata upule nei. O lea sau fina ngalo. Lea sau fina ngalo ili nei mata upu. Ia male lui fo ile ua avatu e lea il pule anga il pale mia. Male whala lava. Ia, e nofo male alofo isi a inga le ono le atali. Lea la lima ono tausanga o whaata singa ia le atali i. Ai mese fo si a inga le lunga social media. Ile nei amata upu. Ia, lea na mawal mori mawola le na iei. Ia, e fōringa mai ua pēr mori mauna lau fionga se tulo. Ia. O le woloka. O lo no inga. A to iei nisi mori mau e to e watu. E to e ka loka o mafo. Ia. Wa o tūlanga ana e o iei. O le a whea lua i atanga te lana te sila fia. Lea na la vea ila tari. Ai a whapea o iei se fua ngā me. E a lofa te le i e whainga mālo lo iei ila tari. A mai se toro miliona mālo e ave le tari. Ave i mātua o le tari. Ta tia i rola i ngā namtau. Pe a whapea ua ngau kele. Inga ia sa ili lava le amio tonu o le amio tonu. Mai se kuper mālo e ave se koru miliona. A kere ave se 5 miliona. Ia lela o e kauko. Lau o man kauko le ala sa kauko e kongo le whamasimonga. Ia la fo ko willing le ala. E koe kauko fo. Di. Ja, o la ulo i le tūranga le. Toli. O kua, o kere ilo foi pen fai la audio sa wa do ko kauko nge maka up. E ka kau foi nga yer kali la audio mai maka upun nge. Ya, le mafai ya o nga do kauko. O umar kai mi kauko i kauko ke mi fai fam simong. Ya fa la vele bo se fa no tūranga na ye. La uleta ua le ungar fam sinonga. Ona e pule alfa masino e pole alan fai unga ave ye. Pe sa o pe se e sa o kala ko inga mar ka ko se ia fa pe. Ar kulanga la vala ye ile kulanga le. A wanga ngau kele malo. Ile a rofo ile ka li male a inga lo afia. Vai se kupe ave male ai. Ave se koru miliona pe ave se 2 miliona. Ia file mu e lola ila mo se fa file mu si ai. Ia. Mo ko 11 fa ka singa. Lea ka li, ele ngā kai lea. A oi le whakasinga. O le whakasinga e ngā kai e lunga, le ere mālo. Mongia. Kai kongo fwoi wa fia mapu fwoi le ala ia e kūranga o lo ia e kua ionga ia e le kūranga. Le wo umar whamasingonga e le ise a fianga. Paul me le wo ia ngā o me pepeloa ia ngā whai e se. A whape fwoi koe mese si se. E koe loka fo. Kua fo e o fo iai i su e ngā a leo i re kaimingi. Ia o ka alofa fo i ngai leo lako. O le ilo e leo prale mea a whairi ngai maka upu. Ia o le kai kongu inga fo i lako e na malo. I le whakingo ingo ngā inga leo lo whakingo kaimingi. Nanga ngā sasa mai a le maka upu e na malo. Ia ngai leo ngā vai kei. Ia le la yo o mai ala kaimingi. Ia le fo wa ye inga isi developments fo ye sau. Au ke lo lo fiong. Nga le ku ala si sila mai nga te lo le inga fam on meni. Mangapu le malo wa ha lo fa ke le la inga ma lo fa ke le la kali. Af se ku pe male ainga. Ai le va pe a vesi se la ka la pe a vesi miliona. Ka wa vesi ku pe ke le. Ia ma fa o mai lo i le ma ka. La ke kau le yo fo i male ala fa ka ko kus pa ia. Wa nga fa o mai la ye ngai ai o fo ka ko ar kupe e pe ole nga le ka dia ku morio ai do fa sim faftai le tali mai le fafsili ma le fa so mai fo i la wa fionga le fai pule sa e yai le pa inga le na te atunei sa e tonu fo il capeneta o leo te manatua le taimina surface mai lo ilunga le ne moli mau al tama leo Sam. Ai o lo malangal te mai tai pale miel tai milea. Faile fasala longa fala o tele le fionga ile sui pale mia sa ia ile fionga atuala. O le ave le fa mua le fainga malo ile mata upule nei. O le avatu leo mai New Zealand. E fai su enga ile mta upule nei.
taunu atu la fionga sa whapito, tau fil sa whapito. Whapela fionga le tamaitai palimia sa iai. O lea iai leo Australia i Samoa. O lea fo iang e lava le to mai o leo tātou e whaia su e ngai neim tā upu. E lea tau a mai leo i whafo. Lea fo watoe pisa lea fionga le li palimia, lea fionga ala auri. Watoe pisa fo, lea lava e pisa. E au mai leo mai New Zealand. E whaia su e ngai le nei. Lea fo watoe whasara lau e la auri. Ma whaia su e ngai. Ile assassination attempt ya ngai. Ale foi la folinga mai wa sauloa fasara launga le ilunga le website matulanga wa falau loa mai hai komsina a Samoa a New Zealand Samoa. Ele ai se jurisdiction. Ale malo New Zealand leo New Zealand. E atu ai fua e fai se su enga fa peito tonu Samoa. E tulanga fa tula fono. Ele ai ale tula fono New Zealand ile tula fono Samoa. Le foi la wa toi saulu fasara launga lauli. Wa toi ta milo fo I ma toi si o solo. Fa pe mai. O ia na tusi ile malo New Zealand. E watu leo. O leo atu leo atu so ani ma pe advice fala we tele ile matanga luenga leo. A leo su ia to al fam talanga le na fai momo. Al fam talanga le na fai momo. O leo uma na tusi malo New Zealand leo New Zealand. E aku sa o lava leo New Zealand. E toi sa ili le mta upul nem toi su mta upul nem. Le so fina ngalo nei tala pe tau fa. Se ma le moni le tunu. Ia, sei te o tu le whamtaranga le sa e whapea sa whaile sau noa ngā tuala sao. Sa whaile sau noa ngā tuala I le taimina o le a tau mawhai I le malo. Taimina la e sui palmia I tuala. A o le kapineta le taimina e le a tō se koro. E whai e se e pāsia e se manatu whapena e taun whatino. Ma le whau te iloa. E watu tono kapineta se mata upu whapena. E le I o tunu mata upu kapineta I le tūranga na. Ai sa o te tonu. Sa amira e tamaitai pālmia ia komsina o leo na vaiteni. E sau e maiseli poti e winga I su enga. O lo whaatino te mina. Na mai e lola I o le whautuanga komsina o leo. O umalato su enga. E le whaamaunia I le tūranga lena I le mori maule a sen. Le na lai o na le whaina whaise whaiunga ia fo ia le ala. O le isi mea. E le whaamaunia fo. I le tūranga lea sa I le fuafuanga assassinate la uri maolo. A mai fo I le whautuanga fo e komsina na mai tengi. E le whaamaunia fo I e tūranga na. Mea na lai ona le whaaua pe le tatou whainga maro I e tūranga na iai. Ai eselan ta upu lea na moria I lola audi. Lea na mafua I lola I ona batu whautuanga a le panbia I ala audi. I lalo whaavai, ai ei lo se minsta o moria. E taon whaamawai mai monona tofi. Minsta. Ia lela sa ese I lola I le teimina. I le tūlanga I le tarsanga sa moa e tau ona whaala tūlunga o le Foreign Affairs. Se tūlanga whapena. Nala e o keiwa o la uli o le minstana o le Foreign Affairs. A whaapea fo I lena ave. Ia lenta tu whaitau umalawa le tusi lena tali mai ia New Zealand. E le tusi a salale a pulotu. A le fo no whaitau ai. Ia o le sau sao ia le whamatalanga fo. O lo ia leo lo a mai Samoa. E so ani la I porkalami. A leo Samoa. A e leo specify mai a me sau e o mai whaise si usuenga. O le mali o tu au. O lona winga, la fo I whai tete ia New Zealand la tō ia. Ia I le o iei se jurisdiction si ngai ma whai ei ona o mai saoni leo mai New Zealand. E whai e usuenga. A se I tatu whatali. A tono iei se si tau sanga tau te leo loa, pe iei se si tusi tau te leo I loa. E ma whai e ona agree mai New Zealand e o mai. Ia malesi mea. E o mai ia leo nei e whai me tā upu nei. O le involve ai ia Paremia, involve aí vai pule, involve aí forma MPs, involve aí como se não leu, e mo quai politicais a cole mo ka upu.
Moni. Ele mawhai e New Zealand o mai koe roke se maka opo. Onga whapea. A lea olo o involve o mai ia kangakangi kongo ole malo Samoa. O longo e whai ke vo New Zealand ia. Ia pe mere kusi Australia. Pe ma e kusi Amerika e le whaingo e vave la ko. Ia wa Amerika ia afio Venezuela o afio Iran o longo winga. Kau le kusi i Amerika. Ngā whai e o mai. O le irika ko kamalenga la verka vale la kau su e le mau apo poing soa. E wa le Amerika e le Trump e le kama pe fa le ke ya o kungila i New Zealand. Yo New Zealand e ado ai kula fongo. Kula fongo fa malo. Kula fongo lalang. Kula fongo New Zealand. Ai le ngaka foi le e fa ke foi e New Zealand ia. I kula fongo Samoa. Ia pe o se kari aku lea morio. Ai ronga e kupur ngā mea.